Benvingut sus las caburdes e Lucaburt! Adiu e plabengut a totes sus las caburdes e Lucaburt, l'émission des lycéans del Liceu Sant Sarni de Toulouse. Adieu, sem sus Radio Occitanie. Anem escuta las 4 crónicos Lupune culture de Margoutine. Esperote, Margot, uno segundo. Prebenghi lu public che anem abe uno spoiler alert sul film Once Upon a Time in Hollywood, donc se volets pas connaisse la fi, bus consegli d'ana pisa un cop 4 secondo e de torna beni juste après. Adieu a tutis, aduei es Margoutino per presenta la Minuto Cinema. Eduei per lu premier film, bus bau parla d'uno picciotto pepito presentado al Festenal perdu de Cano de 2019. Once Upon a Time in Hollywood, ou tabe en Uxita, une copero a Hollywood. Oh, bus parli pla del darrier Tarantino che surtiguet aquesto anado penden las vacanzas e cabem a zu rat. Per lus che l'an pas bist, un pitchot resumit sim pausa. Alors, Rick Dalton, un actu force conegut per sa série western e Cliff Booth sa doublure de toute journe, ensagion de tornar lança una carrière dins aquesto bilo de star qui a force cambiat. Entre Lucy Peace, una criso existentiale e una bido dinamico, aquestes dus ban ensagia de trouba un équilibre et espace gagnat. Oh, es un film que dure 12h42, mas que captive et nous importe dins une autre époque fascinante. Tournam trouba como dins totes los Tarantino, lo moment de la terrible acció de mort et de torture. Aquest moment plagore es lo moment que m'agradet lo mai. Imaginat-vos, Leonardo DiCaprio amb son lance-flamme que crama uno hippio demembrado per un gus que s'agita dins una piscina de luxe. Aco executat amb un sanfrech impressionant. Masso que m'agradet lo mai sunt totes aquests moments ont los dos personatges salu con una cigarretto e la fuman doucement. Ei l'impressió que reston pas de fumar dins aquest film. L'acció és força repetitiva, força charismatica e agradiva. Tarantino libra un film força personal e nostalgic en homenatge al cinema de las annados 70. Hi trobam mantunes referències amb, per exemple, lo film Spaghetti, developat en Itàlia dins aquesta època. Mas també la tràgica mort de Sharon Tate per Charles Manson e son grup de hippie. Quentin Tarantino d'això calques amatut de ses buts, mas compreni pas per què son carburts. L'auto diguet que seriós son darrier film e nu d'això triste, mas n'aguet pas pau, e ausit dire perdu qu'anabo beleu fa un Kill Bill 3. Per acabar, vos inciti tot isa an abès e Once Upon a Time in Hollywood, qui és un film que manco de res. Ah, si, element important, mancos fenos utilos e heroicos, como dins Kill Bill, per exemple. Masako n'en parlarem la setmana que ve. Ero Margoutino dins las caburdos e Lucaburt. Merci spla Margot, anem ausi copsec la facilière de Peiragudo, descouverte en course grâce à notre professeur Moussu Mercadier. Io tiro fondo in mo memoria souvenir alle Milano. Mi trycker al fondo in mo gitarr per uzzo runt ai cetan. Quando che tu nel gauge in cerno che tu non fare incantare, piano vila c'è sempre montino music and your blood. La faziero al cul de pero che fai li battelli di mu. La faziero al cul de pero che fai li battelli di mu.
chi di lutta al vorà, non me cura di uce canti. Luttiamo rivendo in cavallo, vetti lì, sol negre dormi in sino su, fuori ropa e cantoro canne, la forziero, orchio de perro, che fai rivoltelli di mu. La forziero, orchio de perro, che fai rivoltelli di mu. Chiaro sull'elba se ne va, chiaro il chi tu l'orneo. Pial resa de chirurca, insomma sembra un brigadio. La cannoneva se tornava, poi vendrò e norica, un di l'uttalvora e coi entrar in pei, mira. La forziero, qualche de pelo, che fai ribattere di mu. La forziero, orchio de pero, che fai ribattelli di mu. La forziero, orchio de pero, che fai ribattelli di mu. La forziero, orchio de pero, che fai ribattelli di mu. Dark di Ferramio Fitur Sibalo e passi la parola a ma camarado Contino pel Punaghi. Vol treballar tota la setmana o vas a la zebra me vol fa cambiar l'uges per la cua. O basta la zepefiul, porque dai sempre ni lupa al parque más. O basta la zepefiul, y es el que primo las aucos en las facrida. O basta la zepefiul, n'haurà ni un amo ni un cas. Me può venir lebre o no, entrarà i pas in sonsa. N'haurà ni un amo ni un cas. Me può venir lebre o no, entrerai pas dins sense. Ai, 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 lo drac. Soy bastante innocent que som que creses. Voli pares cantant una línia, soy segue de som que voli. O drac das manipulacions en un matenyo. O jamais me faràs entrar dins un soc, n'hauràs ni un amo ni un cop. Com fa treballar tota la setmana, o basta la zepefiul, e vol fa canviar l'uges per la cua. O basta la zepefiul, perquè dai sempre ni l'ulpa al parque ma. O basta la zepefiul, i és el que primo les aucos en les fa cridar. O basta la zepefiul, n'haurà ni un amo ni un cos. Entrarà pas dins un joc, n'haurà ni un nom ni un cos. Per fa venir l'ebre o no, entrarà pas dins un joc.
Sendausi, lu live dark de Ferramio, Fitur Sibalo, e passi la parola a ma camarade Contino, pel Punactu. L'actu des Contino. Adiciats a tutes. Alors, Awei, baubus parla de la chiffre del giorn qu'es 100 deaths. 100 deaths. Aquest chiffre correspon al nombre de feminicidos d'aquest annada 2019 d'empei lo mes de gener. Aquest chiffre acaba pas d'augmentar. De cops mai d'una fenna estuada per son conjunt ou ex-conjunt lo mateix jorn. L'any passat, en 2018, le Ministeri de l'Interior a descomptat 121 feminicidos en França, sur una fenna tuada tutte los 3 giorni. Torni dire, una fenna tuada tuttes los 3 giorni. Es enorme. Mai de 120 fennes continues de morir jus la tusta de son conjunt. 122 en 2015. 123 en 2016, 130 en 2017 et 121 en 2018. Et ara es 100 deaths feminicidos, et la nada es toujours pas acabado. Es un problema que n'hi ha pas de descompte oficial per les autoritats perquè sem segur que hi ha mai d'una centenat de fennes víctimes de feminicidos. Laurence Rossignol, ministre dels Drets de la Fenna, diguet en 2016 suben aquellos morts haurien pogut ésser estalviados si aquellos fennes eren cregudos, presos al seriu e protegidos. Alors buscal fa atenció, se vos plai. Si c'est testimoni d'un acte de violència, sonats la policia al 17 ou le 39-19, qu'est un numéro national destinat a las fennes victimes de violència. Merci. Merci Contino, e ara anem a escutar un poc de musique amb Wolves de Kanye West, e après nous tornem trobar per escutar l'actu e sport de Abel. Lost out, beat up, dancing, found it. I found you somewhere round down there, right there. Lost and beat up, found it, dancing. I found you somewhere right down there, around there. Lost and lined out, turned out. Now you know that it found out that you turned out, how you turned out. If mama knew now how you turned out, you too wild, you too wild, you too wild, you too wild. I need you now, love you, got to love you, found you, found you, found right now, right now, right now. If your mama knew how you turned out, you too wild, you too wild, you too wild, you too wild. And I need you now, lost it, find out. I'm not sorry. Cry, only sorry when it's Hennessy. Don't fool yourself, your eyes don't lie. You're much too good to be true. Don't fight, yeah, I feel you burning, everything's burning. Don't fly too high, your wings might melt. You're much too good to be true. I'm just bad for you. I'm just bad, bad, bad I for was you. lost and beat up, turned out, burned up. You found me, they were hard and you didn't know me, but you were drawn in. I was lost and beat up, I was warm flesh on Caesar. You found me in your gaze, oh I found me, oh Jesus. I was too wild, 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 I was too wild. And I need you now, lost it,
gotta let me know if I could be your Joseph. Only tell you real shit. That's the T, no sip. Don't trip, don't trip. That pussy slippery, know it. We ain't tripping on shit. We just sipping on this. Just forget the whole shit. We could laugh about nothing. I impregnate your mind. Let's have a baby without fucking. Yo, I know it's corny bitches you wish you could unfollow. I know it's corny niggas you wish you could unswallow. I know it's corny bitches you wish you could unfollow. I know it's corny niggas you wish you could unswallow. Ay, I know it's corny bitches you wish you could unfollow. I know it's corny niggas you wish you could unswallow. You tried to play nice, everybody just took advantage. You left your fridge open, somebody just took a sandwich. I said, baby, what if you was clubbing, thugging, hustling before you met your husband? Then I said, what if Mary was in the club, but she met Joseph around hella thugs, cover Nori and lamb's wool. We surrounded by the fucking wolves. What if Mary was in the club, but she met Joseph with no love, cover Saint and lamb's wool. We surrounded by the fucking wolves. L'actu esport des Abel. Adieu à tutti, c'est Luca Burt, c'est sur la chronique d'Abel, et nous en parla des sports, et mai précisément des football. A questa semana est le retour de la Champions League. Tout d'abord, le Barça a fait une contre-performance contre Dortmund et est regrettable. La Juventus, elle, a égalisé face à l'Atlético Madrid. Et per conclure, l'Ajax Amsterdam a fait tomber Lille 3-0. Es Berta di Romain une tournée da questa annata perché de nouvelles reglas erano aggiuntate come la barra. L'info folle. Lo giube giocare Ansu Fati a marcat 12 buts e delibera une passe décisive dins 12 matchs. E a 5-16 ans. Remarquable. A questa annata, Beisi il Barça gagna la Champions League perché han Berta di Romain une buona formazione. Aquí ero la chronique football del Carburte, Mercepla e pensez a prene vostre campus. Al cop che ve per una nouvelle chronique. Merci Pla Abel, aro anamausi Copsec Saumunde Nadao che se presenta au Paspus et Earthbreaker des Métronomies et Boostour Nitrapa juste après. Che sui badi teneure, leuger, en bedus país d'auies, leuger, un lugar ve corridrim i dussament, leuger, leuger, lleugerament. N'hai pas sentit lo temps qui demorei annado, que partia al printemps cap tau cap de la Magrano. La baixa la Magrano i el país tu blanc, l'aigueto aquí è claro, lo renni pas maixant, partien tau gran viatge a nus de que la lei, que em vull guardar salvatge, surei, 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 partì non sei perché, partì per Mocascao, partì dallo Subielo, brocchi tu stem meramao, deixallo messa un'eia natala sau de la mà, tu stem chi crederei, taio tu stem che tornerà.
spionnata contro il brio, torna non sai perché, torna per mo cacao, torna dallo suviero, brocchi tu stai mai mau, bene lunga che viaggi, che nei passati alas, tante varrages, combat, e sen cops chi saltat, sen cops ha recadut, e sen cops ha levat, che passerei che in sui segut. Mes qu'arribarei parier, lleuger, en vedús país d'auiers, lleuger, un lugar de cordrim i dolçament, lleugerament. Un darrer cop caimarei, tant fa du temps que passa. Un darrer cop sembiarei e che deixarei la plaça. She broke your heart again, so now you're gonna come and see me. We're back to the start again. When's she gonna set me free? I've been there time and time again. The girl's no good for me and you. She hurts me too. She broke your heart again. I heard she broke your heart. Well, that girl's a heartbreaker. I heard she broke your heart again. I heard she broke your heart. Well, that girl's a heartbreaker. Qualities that I have yet to see, but in my eyes she's done us wrong enough times for you to side with me. Well, that girl's a heartbreaker. I heard she broke your heart again. I heard she broke your heart. Well, that girl's a heartbreaker. I heard she broke your heart again. I heard she broke your heart. Well, that girl's a heartbreaker.
Lo billet de beto de Eulalie. Adio a totes. Aduei m'han demandat de vos dire ce que me cuflo. Mas lo problema és que tot me cuflo din la vida. La lista és trop longa. Sabi pas per què començar que cada pitjota situació m'enerva. Qui tomen des enervado és enervant. Mas, sa que là, he ensajat de trobar una categoria de causes que me cuflon actualment. E que de millor que la dintrada dels curs per se plagne e per dire ce que mi pas e que me cuflo. Al liceu hi ha mantunes causes que són enervantes, com los professors, mas aquí és pas los sicuts. Aquesta annada sou en primièra, e quand devim fan aperan a en curs e que las segundos que són perduts prenen lor temps d'abanieu, me cuflo. So que me cuflo força és d'esperar a l'ara que talent e curo las màquines per passar la carta del self marxen pas és vertadierament irritant. Bu, entre nosaltres, sabi bé que hi ha de melhores rasos per se plagne, mas vau pas m'arrestar aquí. A la setmana que ve, per lo so que me cuflo, deu la lio. Giul punt de Mirabel, Catarino lavabo. Giul punt de Mirabel, Catarino lavabo. Su passat tres cavaliers d'armado. Su passat tres cavaliers d'armado. Lo primer li diguet que si no pulida figlio. Lo primer li diguet que si no pulida figlio. Lo segon li diguet que el saps és maridado. Lo segon li diguet que el saps és maridado. San se calia.
Mirabello pel groupe Courtial X Cougan, a manca pas leur premier album qui est sorti le 12 d'octobre, bus consell d'anar l'escutar. Baki, era la première émission de Las Caburdos et Luca Burt. Espero que vous a agradat. Nous quittons sur la musique Feel Good, Johnny B. Good de Chuck Berry. Allez, olé! Deep down